Sentencing options. انتخاب جزاء. Reading section. This is a reading section. First, we have to read that one, and after that, we can translate it into the original language. Once a defendant's guilt has been determined, the defendant must be sentenced. The guilt is determined either by a judge's guilt verdict or by the entry of a guilty plea. Usually in trials, the judge imposes the sentence. It must be within the statutory limits listed by the legislature for the crime in question. In Afghanistan, sentencing is based on the penal code in the constitution. Whenever there is no provision for cases, either in the constitution or in the other official laws, the court's decisions will be in accordance with Hanafi jurisprudence. Still, the decision must be made within the constitution's limitation. Sentencing options. انتخاب جزا. Reading section. بخش خواندن. Once a defendant's guilt has been determined, یک باری که گناه مدعی علیه تعیین شود. Once a defendant means مدعی علیه. Guilt mean گناه, it's called sin. Has been determined مانا تعیین شود, specified. The defendant must be sentenced. گناهش و یا جرمش اگر تعیین شود, مدعی علیه حتما sentenced مجازات می شود. یعنی جزایشان تعیین شده, باید به جزای خود برسه. The guilt is determined either by a judge's guilty verdict or by the entry of a guilty plea. یعنی گناه تعیین می شود یا جرم تعیین می شود یا به توسط قضاوت قاضی or by the entry of a guilty plea یا به اقرار خود مجرم. یعنی چی وقت یک جرم ثابت می شود؟ زمانی که قاضی تصمیم بگیره و حکم خود را صادر کند که فلان شخص گناهگار و یا مجرم است و یا مجرم خودشان در پیش محکمه اقرار می کند که ما مرتکب این جرم شدیم. Usually معمولا یا اکثرا in trials the judge imposes the sentence. معمولا در محاکمه و یا در جریان محکمه the judge imposes the sentence. قاضی جزا را تحمیل می کند به خاطر که هر کس خوش نداره که مجازات شود. به این اساس قاضی باید جزا را به محکوم علیه تحمیل کند و به زور او را تطبیق بکند. It must be within the statutory limits set by the legislature for the crime in question. این جزا طبق جرم باید تطبیق شود. statutory limits در محدوده قوه مقننه. در محدوده قوه مقننه جزا باید تطبیق شود. طبق محدوده قوه مقننه جزا تطبیق می شود و طبق امو جرمشون. یعنی در برای هر جرم جزا قانون تعیین کردن با کدام جرم که شخص متهم می شود و جرمشان ثابت می شود با آن جرم که ثابت میشه جزایشو میبینه. Look at it must be within the statutory limits set by the legislature for the crime in question. یعنی طبق قوه مقننه جزای هر جرم تعیین شده و برای مجرم او جزا داده می شود.
in Afghanistan در افغانستان sentencing is based on the penal code in the constitution. در کشور ما افغانستان یعنی جزای هر جرم توضیح و تشریح شده و بنیان گذاری شده، تهداب گذاری شده، تشریح و توضیح شده در کد جزا افغانستان و در قانون اساسی افغانستان. Whenever there is no provision for cases, اگر کدام ثبوت برای قضایا نباشد در قوانین either in the constitution یا در قانون اساسی برای کدام جرم جزا نباشد یا ثبوت نباشد یا دلایل کامل نباشد or in the other official laws یا در دیگه قوانین رسمی کدام ثبوت نباشد، کدام تفصیل و توضیح و تشریح نباشد، باز قاضی چی میکند؟ باید the court's decision will be in accordance with the Hanafi jurisprudence. تصمیم محکمه باید طبق فقه حنفی باشد یا مذهب حنفی باشد. اگر در قوانین چیزی نباشد حتما قاضی باید به فقه حنفی مراجعه کند و حکم این قضیه را پیدا کند. Still the decision must be made within the constitution as limitation. در نتیجه هر تصمیمی که محکمه میگیرد باید در چارچوبی و یا در دایره یا محدوده قانونی اساسی باشد. یعنی این درس به ترکیز میکند هر جزایی که تطبیق میشه باید طبق قوانین نافذه کشور باشد، طبق قوانین قوای مقننه باشد، کد جزا باشد و همچنان طبق قانون اساسی باشد و از این قوانین هیچ جزا باید مخالف نباشد و اگر در قوانین وضعی و قوانین رسمی کشور ثبوت کدام قضیه نباشد میتواند که حکمشان در فقه حنفی جستجو کند و برای این قضیه یک حل معقول را پیدا کند. Sentencing options vocabulary انتخاب جزا و vocabulary لغاتها. Number word meaning used in a sentence. Number 1 guilt گناه یا جرم meaning used in a sentence استفاده در جمله a person will be sentenced according to his or her guilt. شخص مجازات می شود طبق گناهش. مطابق گناه باید شخص مجازات شود. هر قدر که گناه باشد با آن اندازه باید مجازات شود که جزایشان در قوانین ذکر شده. Number 2 determine مصمم شدن، تعیین کردن. The courts try to determine the guilt of a suspect, then they sentence him according to that guilt. محاکم کوشش میکند که گناه یک مجرم را تعیین کند یا گناه یک شخص مظنون و یا مشکوک را تعیین کند. Then they sentence him according to that guilt. باز او را طبق امو جرمشان مجازات میکند. Sentence محکوم کردن. A murderer can be sentenced to death. قاتل میتواند که به مرگ محکوم شود یا به مرگ مجازات شود. Entry ثبت یا فقره. One of the entries in the registration book at the Kabul jail shows that Ali was in jail last year. یکی از فقره های کتاب ثبت و راجستر زندان کابل نشان می دهد که علی در سال گذشته در زندان بوده.
plea دادخواست یا مدافعه. Ali's plea in court was that he did not commit the crime. مدافعه و یا دفاع علی در محکمه این بود که او به جرم مرتکب نشده یا مرتکب کدام جرم نشده. impose تحمیل کردن. The judge imposed a fine of 3,000 Afghanis on Ali. قاضی 30,000 افغانی را به علی من حیث یک جریمه نقدی تحمیل کرد. statutory طبق قانون. Every new law should be according to the statutory guidelines. هر قانون جدید باید طبق راهنمایی قوانین نافذه باشد. Number 8 limit حد و یا محدود کردن. In the Islamic courts the judge's authority is limited. در محاکم اسلامی صلاحیت قاضی محدود است. accordance پیمان یا قرار. Drinking is prohibited in accordance with Sharia law. شراب خوری حرام دانسته شده طبق شریعت اسلامی. jurisdiction حوزه قضایی. The crime happened outside of the court's jurisdiction. جرم اتفاق افتید بیرون از حوزه قضایی محکمه. So once again we have to repeat these words. Like the first one is called guilt گناه یا جرم. determine مصمم شدن یا تعیین کردن. sentence محکوم کردن. entry ثبت یا فقره. plea دادخواست یا مدافعه. impose تحمیل کردن. statutory طبق قانون. limit حد یا محدود کردن. accordance پیمان یا قرار. jurisdiction حوزه قضایی. sentencing action انتخاب جزا. خب در موضوع یا عنوان انتخاب جزا we have our conversation today to have that legal conversation about the sentencing action. Let's begin. This conversation is being done by two students, student 1 and student 2. The first one says hello assalamu alaikum. محصل اول میگوید السلام علیکم. hello. Number 2 student number 2 hello wa alaikum assalam. Do you want to talk to me? آیا می خواهید که امرایم صحبت کنید؟ Student number 1 yes بله I do. Do you have time for a short meeting? آیا برای ملاقات مختصر وقت دارین؟ Student 2 of course I do. البته وقت داریم بله. Student 1 let's sit here بیاین که اینجا بشینیم. Student 2 okay here we are بله اینجا حضور داریم. Student number 1 thank you for your time. تشکر از وقتتان. I actually have some questions for you. حقیقتاً برای شما یا دقیقاً برای شما چند سوالات داریم که برای این سوالات پاسخ بدهید. Student number 2 yes بله. Student 1 I have a friend who has a case in the primary court now. ما یک دوست داریم که حالا او در محکمه ابتداییه قضیه خود را دارد. So I want to know a little about the sentencing action. بناءً
ما میخواهیم که درباره انتخاب جزایی و کمگی معلومات حاصل کنیم. Student 2. Did the court determine his or her guilt? آیا محکمه گناه او را تعیین کرده یا جرمشان تعیین کرده؟ Student number 1. No, not yet. نه تا هنوز جرمشان تعیین نشده. Student 2. What is the charge? What is the charge? ای تهمت چی است؟ What is the charge? تهمتشان چی است؟ به چی متهم شده؟ Student 1. They say he robbed his cousin with a gun. آنها میگوید که او از بچه کاکای خود دزدی کردن و یا سرقت کرده با تفنگ. از تفنگ استفاده کرده. Student 2. Oh, armed robbery. سرقت مسلحانه است که بسیار خطرناک است. That is a serious crime in Afghanistan. این یک جرم جدی است در افغانستان. In fact, حقیقتا it is a felony. ای جنایت است. یعنی جرم بزرگ است. felony. Student 1. Oh, what's the punishment for a felony in this country? Oh, what is the punishment for a felony in this country? چی است جزا برای جرم جنایت در کشور؟ Student 2. The minimum time in jail is 3 years. کم نکم مدت زندان 3 سال است. I hope they find him not guilty. توقع داریم که او گناهکار ثابت نشود. Anyway, به هر حال یا به هر صورت. Thank you for your time. تشکر از وقتتان. Student number 2. No problem. Anytime. مشکلی نیست. ما در خدمت هستیم. خب, let's begin that one without the translation to pronounce this conversation. Student 1. Hello. Hello. Do you want to talk to me? Yes, I do. Do you have time for a short meeting? Of course I do. Let's sit here. Okay, here we are. Thank you for your time. I actually have some questions for you. Yes. I have a friend who has a case in the primary court now, so I want to know a little about the sentencing actions. Did the court determine his or her guilt? No, not yet. What is the charge? They say he robbed his cousin with a gun. Oh, armed robbery. That is a serious crime in Afghanistan. In fact, it is a felony. Oh, what's the punishment for a felony in the country? The minimum time in jail is 3 years. I hope they find him not guilty. Anyway, thank you for your time. No problem. Anytime. خب, let's study grammar section. In this grammar section, we study simple future tense, sentencing actions, انتخاب جزا. در این موضوع یک بخش گرامر هم است که زمان حال آینده است. زمان ساده مستقبل. Simple future tense. زمان ساده آینده. So first we study definition. Simple future tense shows an action that will happen in the future. Or simple future tense is used to show an action which may or may not happen at a particular time in the future. زمان حال ساده استفاده می شود که یک عمل را در زمان آینده که در وقت مشخص واقع شده باشد ارائه کند یا نشان بدهد. Simple future tense shows an action that will happen in the future. Structure. Formula. In the structure, we can study the subject. After the subject, we have will, which is the auxiliary verb. فعل کمکی است plus verb بعد از
فعل کمکی فعل را استفاده میکنیم plus object مفعول را استفاده میکنیم or complement of a sentence و یا از تکمیله جمله استفاده میکنیم subject plus auxiliary verb well plus verb plus object plus complement of a sentence. Example, the judge will handle the case. قاضی قضیه را مدیریت خواهد کرد. The judge will handle the case. یا قاضی قضیه را بررسی خواهد کرد. The second example, Ali will go to Canada next year or next week. علی در هفته آینده با کانادا خواهد رفت. You have a lot of examples. You can make, for example, I will teach you 11th lecture next week. I will meet the president next month. I will perform the prayer tonight. I will travel to the foreign country. I will take my 20% exam next week. Etc. You have a lot of examples you can make according to the structure of simple future tense. میاییم به سلاید بعدی که سلاید بعدی درباره کار خانگی است. In groups of 3, try to identify the proper punishment for each crime through a critical discussion. If you don't know the answer, check the proper source of law. خب محصلین گرامی و محصلات عزیز بیایین به این سلاید که درباره کار خانگی است یا اساینمنت است. ما در یک ستون جرایم داریم و در ستون دوم انتخاب جزا داریم. یعنی در ستون اول ما جرایم را مطالعه میکنیم و پس تصمیم میگیریم که برای این جرم کدام جزا در قانون تعیین شده. اگر شما میتوانین که مستقیما نوشته کنین میتوانین که نوشته کنین. اگر مشکل باشه برایتان باز میتوانین که به کتاب های قانونی و یا کد جزا شما مراجعه کنید. خب crimes kidnapping اختطاف جزایشان چی است؟ شما نوشته میکنین sentencing action در موضوع یا در شماره اول شما نوشته میکنین که جزایشان هستن. کسی که اختطاف میکنه جزایشان چی هستن در sentencing action ایره بخیر نوشته میکنه. Number 2, robbing a citizen مانا سرقت از یک شهروند. robbing a citizen جزایشان شما نوشته میکنین در شماره دوم که خالی هستن sentencing action. adultery مانا زنا جزایشان شما نوشته میکنین کدامش که در قوانین نافذه کشور ذکر شده و یا بالخصوص در کد جزای افغانستان ذکر کرده. Number 2 is called suicide bombing یعنی مانا حمله انتحاری. arson مانا به آتش زدن. arson یا در دادن. Number 6 is called bribery مانا سرقت یا دزدی یا رشوت. bribery اکثرا به رشوت استفاده می شود یا فساد اداری استفاده میشه. bribery. Number 7 abortion مانا سقط جنین. stealing a laptop دزدی کامپیوتر لپتاپ. calling the parliament zoo پارلمان را به باغ وحش خطاب کردن. جرمشان و جزایشان چی است؟
این جرم شد و جزایشان چی است؟ embezzlement معنی اختلاس، یعنی خیانت در امانت. جزایشان چی است؟ در شماره 10 نوشته میکنین. خب have a nice time. May Allah protect you from every kind of evils and success you in every stage of your life. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.